Le cri d'un héron déchira le silence de l'aube, comme un avertissement que je n'entendis pas. Julien. Mon meilleur ami depuis l'université, rit en jetant sa ligne dans les eaux troubles de la Loire, ignorant que ce voyage anodin allait fissurer les fondations de nos vies. Et moi, Alexandre, le cœur battant déjà d'un secret que je portais seul. Je sus en cet instant que la rivière nous regarderait plonger dans l'inconnu, sans retour possible. La brume matinale enveloppait les berges herbeuses. Un voile fantomatique qui semblait murmurer les confidences des siècles passés. Nous avions fui Paris la veille au soir. Julien au volant de sa vieille Peugeot cabossée. Radio crachotant des chansons de Brassens qui parlaient d'amours impossibles. Allez. Alex. Une pause pêche. Comme au bon vieux temps. Oublie tes deadlines et tes cœurs brisés anonymes. Avait-il lancé avec ce sourire franc qui me désarmait toujours. Julien. Le pilier hétéro de notre duo. Marié à sa routine de bureau et à des flirts éphémères avec des collègues rieuses. Moi. L'ombre dans l'ombre. 28 ans de questions étouffées sous des sourires polis. Nous étions des Parisiens égarés en Anjou. Là où la Loire serpente paresseusement entre châteaux en ruines et vignes endormies. Un coin de France où le temps s'étire comme un fil prêt à rompre. Nous installâmes nos cannes sur la rive escarpée. Près d'un saule pleureur dont les branches effleuraient l'eau comme des doigts suppliants. Julien. Torse bombé sous son t-shirt kaki. Racontait ses dernières conquêtes une barmaid aux yeux de chat. Une randonneuse croisée en Bretagne. Ses mots coulaient légers. Mais je sentais. Ce matin-là. Une fêlure dans sa voix. Une hésitation quand son regard s'attardait un peu trop sur mes mains nouant la pas. Et toi? Alex? Toujours rien de sérieux, demanda-t-il. Jetant un œil vers l'horizon où le soleil perçait timidement. Je haussai les épaules. Le cœur serré. Mon rien était un océan, des nuits solitaires dans mon appartement du Marais. Des regards volés dans les cafés bondés. Une peur viscérale de briser notre amitié sacrée. Julien était mon ancre. Le frère que la vie ne m'avait pas donné. Et avouer mon amour pour lui aurait été comme jeter une pierre dans cette rivière paisible des cercles qui ne s'effacent jamais. Les heures s'écoulèrent dans un rythme hypnotique, le clapotis de l'eau. Le sifflement des lignes lancées. Les rires sporadiques quand un poisson effleurait l'hameçon sans mordre. Nous parlâmes de tout et de rien, de nos rêves d'enfance en banlieue parisienne. De ce prof de philo qui nous avait fait découvrir Sartre et ses prisons existentielles. De la France qui changeait trop vite sous nos pieds. Mais sous la surface. Une tension montait. Invisible comme le courant sous-marin de la Loire. Julien se tut soudain. Son visage crispé par une ombre que je ne lui connaissais pas. Tu sais. Alex? Parfois je me demande si on n'est pas piégé dans nos propres mensonges. Murmura-t-il. Les yeux fixés sur un tourbillon d'eau. Je retins mon souffle. Était-ce le moment? Le soleil grimpait, réchauffant nos peaux. Et avec lui, une chaleur plus profonde, plus dangereuse, irradiée de nos silences partagés. La première prise arriva comme un coup de tonnerre, un brochet argenté qui sauta hors de l'eau. Arc-bouté dans une lutte furieuse contre la ligne de Julien. Il se leva d'un bond. Muscles tendus. Riant d'excitation tandis que je l'aidais à le haler sur la rive. L'animal se débattit dans l'herbe. Ses écailles irisées captant la lumière en éclats cruels. Regarde ça. Le monstre. On va le griller ce soir, s'exclama-t-il. Essuyant la sueur de son front. Ses yeux brillaient. Et dans ce éclat, je vis un Julien enfantin. Vulnérable.
loin de l'homme marié à sa façade hétéro. Nous le relâchâmes finalement pour la prochaine fois, dit-il en le remettant à l'eau d'un geste presque tendre. La rivière l'avala sans un remous, comme si elle effaçait déjà les traces de notre intrusion. Ce geste anodin alluma en moi une étincelle. Assis côte à côte, nos épaules se frôlèrent. Et pour la première fois, je ne m'écartai pas. Julien ne bougea pas non plus. Le silence s'alourdit, chargé d'électricité. Alex. Tu te souviens de cette soirée à la fac? Quand on a bu toute la nuit sur le toit du dortoir, demanda-t-il enfin. Sa voix rauque. Comment oublier? Nous avions 20 ans. Paris bruissait en bas. Et dans l'euphorie de l'alcool, nos mains s'étaient effleurées sur une cigarette partagée. Un instant suspendu. Vite balayé par un rire forcé. Ouais. Et tu m'as dit que j'étais ton frère d'armes. Répondis-je, le cœur cognant. Il hocha la tête, mais ses lèvres tremblèrent. Et si c'était plus que ça? Si j'avais menti? Même à moi-même? Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme. Je me figeai, le monde se rétrécissant à ce point minuscule entre nous. Julien. L'hétéro incontesté. Avouait-il? Où était-ce le vin de la veille qui parlait encore? La Loire murmura son approbation. Un gargouillis moqueur. Julien. Qu'est-ce que tu racontes, balbutiai-je. Mais ma voix trahissait l'espoir que je niais depuis des années. Il se tourna vers moi. Ses yeux bruns plongeant dans les miens avec une intensité qui me coupa le souffle. Je t'aime, Alex. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Et ça me terrifie. Le choc me traversa comme un courant froid. Des années de regards volés. De jalousie refoulée envers ses petites amies. De nuits où je m'imaginais ses lèvres sur les miennes, tout cela jaillit en un torrent. Je l'embrassai sans réfléchir. Un baiser désespéré. Salé de larmes contenues. Ses lèvres étaient chaudes. Hésitantes d'abord. Puis affamées. Ses mains agrippant mes épaules comme un naufragé sa planche. La rivière nous enveloppa de son chant indifférent. Gardienne silencieuse de ce secret naissant. Mais au loin, un grondement se fit entendre, le tonnerre. Annonciateur d'orage. Nous nous séparâmes. Haletants. Le monde reprenant ses couleurs vives. Julien recula. Le visage pâle. Merde. Qu'est-ce qu'on a fait, murmura-t-il. Mais ses yeux disaient le contraire, un feu allumé. Impossible à éteindre. Je tendis la main vers lui. On a été honnête. Pour une fois. Et si on essayait? Il hésita. Puis serra mes doigts. Un pacte scellé par le destin. L'orage approchait. Nuages noirs avalant le ciel. Et avec lui, les premières gouttes s'abattirent, lourdes comme des regrets. Nous courûmes vers la tente. Riant nerveusement. Mais au fond de moi, je savais, la rivière avait vu. Et elle ne lâcherait pas facilement son emprise. La pluie martelait la toile, transformant notre abri en bulle isolée. Allongés sur nos sacs de couchage, nous écoutions le déluge. Nos corps à quelques centimètres l'un de l'autre. Julien parla d'abord. Sa voix infilait dans le vacarme. Il confia ses doutes, les nuits solitaires à questionner son mariage raté.
Les regards insistants sur les hommes dans les vestiaires du gym. La peur de l'étiquette qui le définirait. Je suis hétéro. Alex. Ou du moins. Je l'étais. Avec toi. C'est différent. C'est comme si la Loire m'avait emporté. Et que je nageais enfin libre. Ces mots étaient un baume sur mes plaies ouvertes, moi qui avais caché mon homosexualité derrière des carrières ambitieuses et des amis complices mais distants. Je lui racontais tout, les premiers baisers volés dans les ruelles sombres de Pigalle. La solitude qui rongeait mes jours. L'amour pour lui qui grandissait comme une vigne sauvage le long de nos années partagées. Tu es mon secret. Julien. Et maintenant. Tu es réel. Nous nous embrassâmes à nouveau. Plus lentement. Explorant ce territoire inconnu avec une tendresse infinie. Ses mains sur ma peau étaient timides. Puis assurées. Traçant des chemins de feu. La nuit tomba sous la pluie incessante. Et dans cette intimité forcée, nous découvrîmes l'autre corps et âme entrelacés. Défiant les normes qui nous avaient enchaînés. Mais l'aube apporta la réalité. Le soleil perça les nuages. Révélant un paysage lavé. Purifié. Julien se leva le premier. Évitant mon regard. On rentre à Paris aujourd'hui. Ma femme. Elle m'attend. Le mot femme claqua comme un fouet. Il était marié. Oui, un mariage de raison. Dit-il. Pour plaire à sa famille conservatrice de province. Mais cela changeait tout. La joie de la nuit s'évapora. Laissant place à une angoisse sournoise. Et nous, demandai-je. La voix brisée. Il soupira. Passant une main dans ses cheveux mouillés. Je ne sais pas. Alex. Mais je ne peux pas ignorer ça. Pas après hier. Nous pliant la tente en silence. La rivière nous observait. Ses eaux gonflées par l'orage portant maintenant nos confessions enfouies. Sur le chemin du retour. La Peugeot filait le long des routes bordées de châteaux Renaissance. Symbole d'amour courtois et tragique. Julien posa sa main sur ma cuisse. Un geste fugace mais chargé. Donne-moi du temps. Murmura-t-il. Je hochai la tête. Le cœur en miettes. Mais une lueur d'espoir persistait. Paris nous avalait bientôt. Avec ses boulevards impersonnels et ses secrets urbains. Chez moi. Dans l'appartement exigu du Marais. Je relus nos messages des banalités de surface. Mais sous-jacentes de promesses. Les jours suivants furent un tourbillon. Julien m'envoyait des textos cryptés, pêche fructueuse ce week-end, ou la rivière coule encore. Chaque mot était une caresse. Un rappel de notre bulle lorraine. Mais la réalité mordait, il rentrait chez lui le soir. Vers une épouse qui sentait le vent tourner sans savoir pourquoi. Moi. Je noyais mon attente dans le travail rédacteur freelance pour des magazines culturels. Écrivant sur des amours fictives qui me narguaient. Une nuit. Incapable de dormir. Je marchais jusqu'à la Seine. Sa sœur citadine de la Loire. Et jetai une pièce dans ses flots noirs. Garde notre secret. Priai-je. Comme si les eaux pouvaient absoudre nos péchés. Puis vint l'invitation inattendue, reviens pêcher. Seul avec moi. Vendredi. Mon cœur s'emballa. Était-ce une folie? Un adieu masqué? J'acceptais. Emballant ma canne avec des mains tremblantes. Vendredi soir. Nous nous retrouvâmes sur la même rive. La Loire indifférente à nos tourments.
Julien était là. Silhouette sombre contre le crépuscule. Une bouteille de vin rouge à la main. J'ai parlé à Claire. Dit-il sans préambule. Sa voix ferme. On divorce. C'est fini depuis longtemps. Et toi? Toi est la raison qui m'a ouvert les yeux. Les larmes coulèrent. Mélange de joie et de peine pour la vie brisée. Nous nous embrassâmes sous les étoiles naissantes. La rivière chantant son approbation muette. Mais le destin, cruel comme un courant traître, n'en avait pas fini. Au loin, des phares trouèrent la nuit ou une voiture de police. Sirène hurlante. Un accident sur la route voisine, un jeune couple, ivre de joie nuptiale, avait percuté un arbre. La nouvelle nous frappa comme un uppercut. La vie est si fragile, murmura Julien, serrant ma main. Ce soir-là, nous jurâmes de vivre pleinement, sans plus de secrets. Pourtant, la rivière gardait le sien, celui de notre premier baiser. De nos doutes, de l'amour qui avait failli nous noyer. Les semaines qui suivirent furent un vertige d'émotions. Un pas de deux maladroits sur le fil tendu de nos nouvelles réalités. Julien quitta son appartement conjugal pour un studio anonyme en banlieue, prétextant un besoin d'espace à Claire, qui, blessé mais résolu, accepta une séparation amiable. Moi, je dansais entre euphorie et terreur, chaque appel de sa voix rauque me faisait fondre. Mais la peur du jugement public, ami commun, famille traditionnaliste me rongeait comme un poison lent. Nous nous voyons en cachette. Dîner volé dans des bistrots discrets de Belleville. Promenade nocturne le long de la Seine où nos doigts s'entremêlaient sous les ponts illuminés. Un soir d'automne. Sous une pluie fine qui lavait les pavés parisiens. Julien m'emmena dans un bar gai caché du Marais. Le refuge. Un antre aux murs tapissés de photos jaunies d'amants oubliés. Je veux voir ton monde, dit-il. Ses yeux pétillants de curiosité et d'appréhension. L'air était chargé d'encens et de rires libérés. De corps dansant au rythme d'une musique électro-langoureuse. Julien, mal à l'aise d'abord dans son jean slim et sa chemise boutonnée, se détendit à ma proximité, commandant des shots de pastis qui nous firent rire comme des gosses. Un homme approcha, charmeur aux yeux verts comme les miens, et posa une main sur l'épaule de Julien. Il est avec moi, déclarai-je fermement. Une possessivité nouvelle me surprenant moi-même. Julien sourit, fier, et m'embrassa ouvertement, défiant les ombres de son passé. Mais la kermesse de la vie n'était pas sans piège. Sa famille, originaire d'un petit village près de Tours, apprit le divorce par un oncle bavard. Les appels furieux pleuvaient, « Qu'est-ce qui t'arrive? Fiston? Une crise de la quarantaine? Sa mère? » Voix chevrotante au téléphone. Implora, reviens à la raison. Julien. Les hommes ne s'aiment pas comme ça en France profonde. Il raccrocha, blême, et se blottit contre moi sur le canapé usé de mon appartement. Il me renie, murmura-t-il, les larmes coulant enfin. Je le serrai fort, murmurant des promesses de lendemain radieux. Mais au fond, la peur me tenaillait, et si notre amour était trop fragile pour survivre à la tempête? La rivière nous appelait. Comme un aimant. Fin novembre, nous retournâmes sur ces berges, emportant tant et provisions pour un week-end entier. La Loire était haute, gonflée par les pluies automnales.
Ces eaux boueuses charriant des feuilles mortes comme des souvenirs fanés. Nous pêchâmes peu, préférant les promenades main dans la main le long des sentiers boueux. Parlant de futur, un appartement partagé près du canal Saint-Martin. Des voyages en Italie pour célébrer notre liberté. Un coming out progressif auprès de nos amis. Imagine, Alex, nous. Fiancés sous les arches de Notre-Dame. Avec la Seine comme témoin. Rêvait-il. Ses yeux brillants. Je riais. Le cœur gonflé. Mais une ombre planait à un appel manqué de sa sœur. Qui avait découvert des photos sur son téléphone. Le soir, autour d'un feu de camp crépitant, Julien confia son plus grand secret, une idylle adolescente avec un garçon du village. Étouffé par la honte et les attentes paternelles. J'ai fui ça. Et toi? Tu m'as ramené à la surface. Nos corps s'unirent sous les étoiles. Tendres et passionnés. La rivière murmurant des berceuses anciennes. Mais au milieu de la nuit, un bruit nous réveilla, des pas dans les fourrés. Une silhouette fugitive. Un voyeur? Un chasseur nocturne? Nous nous redressâmes. Cœur battant. Scrutant l'obscurité. Rien. Pourtant. Le malaise persista. Comme si la Loire nous avertissait d'un danger invisible. De retour à Paris. La nouvelle éclata comme un orage d'été. Un collègue de Julien, jaloux de sa promotion récente, avait fouillé ses mails et découvert nos échanges enflammés. Les rumeurs se propagèrent comme une traînée de poudre dans l'open space aseptisé, Julien est gay. Avec ce freelance arty du Marais? Les regards en coin. Les chuchotements. Le harcèlement subtil au tout cela culmina en une réunion houleuse où son boss, un quinquagénaire homophobe voilé, le convoqua. Ça n'a pas sa place ici. Fiston. Pense à ta carrière. Julien rentra ce soir-là. Brisé. Et pour la première fois, nous nous disputâmes. Pourquoi ne pas avoir effacé ces mets? Tu exposes notre amour comme un trophée, criai-je. La peur se muant en colère. Il pleura, s'excusant. Et nous nous réconciliâmes dans un lit défait. Mais la graine du doute était semée. Noël approchait. Avec ses lumières factices et ses familles recomposées. Julien décida de confronter sa mère lors d'un dîner tendu à Tours. Je l'accompagnai. Anonyme au début. Puis présenté comme mon partenaire. Le silence qui suivit fut assourdissant. Brisé par des sanglots et des reproches. Tu brises notre lignée. Lança son père. Rouge de colère. Mais sa sœur, une jeune femme aux yeux doux, prit ma main sous la table. L'amour est l'amour. Papa. Laisse-les respirer. Une trêve fragile naquit. Marquée par un Noël partagé autour d'une dinde trop cuite. Où les rires forcés cachaient les fissures. Pourtant, la rivière réclamait son dû. En janvier, une inondation dévastatrice frappa l'Anjou. Les eaux de la Loire débordant en un chaos boueux. Les nouvelles montraient des maisons englouties. Des vies emportées. Julien, hanté, insista pour retourner aider, c'est là que tout a commencé. On doit y aller. Nous rejoignîmes les volontaires. Sacs de sable et bottes crottées. Luttant contre le courant furieux. Dans le tumulte, un homme fut emporté à un fermier du coin. Père de 3 enfants. Julien plongea sans hésiter. Nageant contre la marée pour le repêcher. Son corps athlétique taillé par des années de sport sauvant une vie.
Je le regardais. Trempé et épuisé. Et l'aimais plus fort que jamais, mon héros. Mon amour. Forgé dans l'adversité. Cette nuit-là. Dans un gymnase reconverti en refuge. Nous nous blottîmes sous une couverture partagée. Entourés de familles éplorées. La rivière nous attestait. Murmura-t-il. Et on a survécu. Oui. Mais à quel prix? Les médias locaux parlèrent de son sauvetage, faisant de lui un héros local. Mais aussi exposant notre couple aux curieux. Des photographes nous capturèrent enlacés. Et les articles titrèrent « Le couple gay qui défie les flots ». La France profonde gronda. Mais Paris applaudit. Nos amis nous couvrant de soutien. Le printemps fleurit tardivement cette année-là. Comme réticent à effacer les cicatrices de l'hiver. Notre amour. Lui. S'épanouissait en secret. Un jardin caché au milieu du tumulte urbain. Julien trouva un nouvel emploi dans une agence créative inclusive. Où les réunions se terminaient par des toasts à la diversité. Moi. Je signais un contrat pour un roman inspiré. Bien sûr. De notre histoire, un duo improbable lié par une rivière capricieuse. Ça va être notre catharsis. Me dit-il en relisant mes brouillons. Ces corrections tachées de café et de baisers. Mais les ombres du passé ne se dissipent pas si facilement. Claire, l'ex-épouse, refit surface lors d'une médiation pour le divorce. Elle était là. Élégante dans son tailleur gris. Les yeux rougis mais dignes. Je l'ai toujours su. Au fond. Avoua-t-elle à Julien en privé. Pendant que j'attendais dehors. Le cœur en vrac. Mais ça fait mal quand même. Prends soin de lui. Alex. Il est fragile sous sa carapace. Ces mots étaient un pont fragile vers la réconciliation. Et pour la première fois. Nous dînâmes à trois un repas awkward mais libérateur. Où les rires effacèrent les rancunes. La communauté nous adopta peu à peu. Lors de la Pride parisienne. Julien marcha à mes côtés. Pancarte brandie, l'amour coule comme une rivière. Libre et indomptable. La foule rugissait. Confetti arc-en-ciel dansant sous le soleil de juin. Et pour un instant. Nous fûmes invincibles. Pourtant. Au milieu de la liesse. Un incident nous rappela la précarité, un groupe de contre-manifestants. Visage masqué. Cracha des insultes homophobes. Julien se dressa. Protégeant un jeune couple apeuré. Et une échauffourée éclata. Poing serré. Il frappa en légitime défense. Finissant menotté dans un fourgon policier. Je le suivis au commissariat. Le ventre noué. Plaidant auprès des agents blasés. Libéré au petit matin. Il rentra avec moi. Contusionné mais fier. C'est pour ça qu'on se bat. Alex. Pour que les rivières de haine ne noient plus personne. Nous fîmes l'amour avec urgence. Cicatrisant les bleus par des caresses. Mais le doute s'insinua, notre amour était-il une digue contre le monde? Ou un château de sable prêt à s'effondrer? L'été nous offrit une trêve. Nous louâmes une maisonnette près de la Loire. À Amboise. Sous les tours du château de Léonard de Vinci, symbole d'un génie qui avait aimé au-delà des normes. Les journées étaient paresseuses, baignade nue dans les eaux tièdes. Pique-nique de fromage et de pain croustillant. Nuit où nos corps exploraient des territoires inavoués. Julien. De plus en plus confiant. Me demanda d'un soir, et si on adoptait? Pas maintenant. Mais un jour.
Un enfant à nous. Élevé dans l'amour vrai. L'idée me terrifia et m'émerveilla, une famille arc-en-ciel. Défiant les conventions françaises encore frileuses. Mais la rivière, fidèle à sa nature, rappela ses droits. Une lettre arriva, un notaire de Tours, informant Julien d'un legs inattendu de son oncle défunt, une petite ferme au bord de la Loire, avec pour condition de la chérir comme un amour perdu. Ému, il proposa, faisons en notre havre. Loin de Paris. Près de nos racines. J'hésitais, ma carrière florissait en ville. Mes amis y étaient, mais son regard suppliant balaya mes objections. Nous visitâmes la propriété, une bâtisse en pierre couverte de lierre, entourée de champs et d'un ponton branlant sur l'eau. Ici, la rivière gardera nos secrets pour toujours, dit-il, m'embrassant sous le saule centenaire. La rénovation fut un chantier d'amour, peinture écaillée. Meubles chinés aux puces d'Orléans. Un jardin potager où nous plantâmes des tomates et des herbes aromatiques. Des amis vinrent aider, transformant le labeur en fête au barbecue au bord de l'eau. Guitare grattée jusqu'à l'aube. Sa sœur, désormais notre allié, arriva avec son bébé. Et pour la première fois, Julien tint un enfant dans ses bras. Ses yeux humides de projets futurs. Pourtant, le drame guettait. En septembre, une tempête tropicale balaya la vallée. La Loire débordant à nouveau en un raz-de-marée furieux. Nous évacuâmes in extremis, regardant depuis la colline notre havre se noyer sous les flots boueux. Des meubles flottants. Des livres engloutis au tout notre nid d'amour emporté. Julien, stoïque d'apparence, craqua cette nuit-là dans un hôtel miteux de Blois. Pourquoi elle nous punit? Cette saloperie de rivière? On a tout donné, hurla-t-il, frappant le mur. Je le pris dans mes bras, berçant sa rage comme un enfant. Elle ne punit pas. Elle teste. Et on renaîtra. Plus fort. Les assurances traînèrent. Les réparations coûtèrent cher. Mais la solidarité locale nous porta, voisins offrant outils et repas. Un fonds communautaire pour les sinistrés. Dans l'adversité, notre lien se forgea en acier, discussions profondes sur la résilience. Promesses renouvelées au clair de lune. Claire, touché par notre perte, envoya un chèque anonyme, pour votre nouveau départ. La gratitude nous lia à elle, transformant l'ex en ami. Automne avancé. La ferme renaquit. Phénix des eaux. Nous y invitâmes la famille pour Thanksgiving improvisé au dinde et tartes aux pommes. Rire mêlé à des toasts pour les absents. Julien, devant l'assemblée, prit ma main, Alex est ma vie. Sans lui, j'aurais coulé. Les applaudissements fusèrent, scellant notre union dans le cercle familial élargi. L'hiver nous trouva ancrés dans notre ferme restaurée. La Loire apaisée reflétant des givres étincelants. Julien lança un projet fou, un centre communautaire pour la jeunesse LGBTQ+ de la région. Financé par des subventions européennes et son héroïsme passé. Ici, près de la rivière, on offrira un refuge à ceux qui doutent. Comme nous l'avons fait. J'écrivis le manifeste. Mots enflammés sur l'acceptation. Et bientôt, les premiers ateliers virent le jour, cercle de parole sous le saule. Atelier d'écriture inspiré par les flots. Mais le bonheur n'est jamais linéaire. Un jeune participant, Lucas, 19 ans, fugueur de province homophobe, s'attacha à Julien d'une manière ambiguë aux regards admiratifs.
Confidence trop intime. La jalousie. Ce serpent venimeux me mordit, il te voit comme un sauveur. Pas comme un amant. Me raisonnai-je. Mais les doutes s'insinuèrent. Une nuit. Après une dispute anodine sur des factures. Je confiai, et si tu regrettais? Si la rivière t'avait menti? Julien. Blessé. Répondit par un silence lourd. Puis un baiser fiévreux qui balaya les ombres. Le nouvel an nous réunit avec des amis de Paris. Feu d'artifice sur la Loire gelée. Mais au milieu des célébrations. Un appel de l'hôpital, la mère de Julien. Victime d'un AVC. Nous filâmes à Tours. La nuit blanche rythmée par des bip monitors. À son chevet. Elle murmura. Faible, je suis fier. Fiston. Ton Alex. Il a des yeux honnêtes. Ces mots? Arrachés à la mort. Guérir des plaies anciennes. Elle s'éteignit paisiblement. Les gants à Julien n'ont pas de l'argent. Mais une lettre, aime sans peur. La vie est un courant. Ne le combat pas. Les funérailles furent un mélange de deuil et de renaissance, famille unie. Claire présente avec un bouquet de lys. Julien prononça l'éloge. Voix chevrotante, maman m'a appris à pêcher des rêves dans les eaux troubles. De retour à la ferme. Nous dispersâmes ses cendres dans la Loire. Un rituel intime où les larmes se mêlèrent aux vagues. Elle gardera son secret avec le nôtre. Dit-il. Et nous fîmes l'amour sur la rive. Célébrant la vie dans sa crudité. Le printemps ramena des bourgeons et des défis. Le centre attira l'attention nationale, un reportage de France 2 sur les gardiens de la Loire. Nous montrant en couple assumé. Les trolls en ligne déferlèrent. Menaces homophobes noyant nos boîtes mail. Mais le soutien l'emporta, dons affluents. Invitation à des conférences. Julien. Épanoui. Organisa un festival fluvial, musique, poésie. Pêche symbolique pour attraper ses peurs. Pourtant. Une crise personnelle me frappa. Mon roman fut publié. Acclamé. Mais les critiques notèrent l'autobiographie voilée. Exposant nos secrets au grand jour. Un ex-amant. Amer. Contacta un tabloïd, Alexandre. Le séducteur du Marais. Cache bien son jeu. Les ragots fusèrent. Et Julien. Protecteur. Affronta l'intrus lors d'une confrontation tendue au café. Laisse-nous en paix. Notre rivière est trop large pour tes cailloux. Nous en sortîmes plus unis. Thérapie de couple avec un psychologue fluvial aux sessions au bord de l'eau. Où nous dénouâmes les nœuds de nos passés. L'amour n'est pas une pêche facile, conclut le thérapeute. C'est naviguer les remous ensemble. Été torride. Nous partîmes en road trip le long des fleuves français, Rhône, Rhin. Retour à la Loire. Dans une chambre d'hôtel à Lyon. Julien me demanda en mariage. Bague simple en argent gravée d'une vague. Épouse-moi. Alex. Faisons de ce secret un serment public. Les larmes coulèrent. Joie pure. Et nous dîmes oui sous les étoiles rhônales. La préparation du mariage fut un tourbillon joyeux. Teinté de réalisme français, paperasse administrative pour le Pacs. Puis une cérémonie civile à la mairie d'Amboise. Suivie d'une fête champêtre sur nos terres. Nous invitâmes 80 âmes, famille élargie. Amis du centre. Claire en demoiselle d'honneur surprise. La Loire. Gonflée par la fonte des neiges. Servie de décor.
Ruban bleu flottant sur ses eaux comme des vœux. Le jour J. Julien en costume lin bleu. Moi en chemise blanche vaporeuse. Nous échangeâmes des vœux écrits à la main, je te promets de nager à tes côtés. Dans les calmes et les tempêtes. La foule applaudit. Pétales de roses jetés. Et un héron au écho de notre premier jour survola la scène. Présage bienveillant. La réception fut un festin, huîtres de Cancale. Vin d'Anjou. Danse jusqu'à l'aube où nos corps, épuisés, s'effondrèrent dans l'herbe. Mais le mariage n'effaça pas les épreuves. Peu après, le centre subit une vandalisme, tag homophobe sur les murs. Vitres brisées. La police traîna des pieds. Priorité basse. Et Julien, déprimé, douta, à quoi bon? Si la haine coule plus fort que l'amour, je l'emmenai pêcher. Comme au début. Et sous le saule, nous attrapâmes non des poissons, mais des résolutions, renforcer la sécurité. Alerter les médias. Transformer l'attaque en appel à l'unité. La campagne virale explosa, rivière libre. Témoignages de jeunes sauvés par le centre. Célébrités soutenant. Les dons doublèrent. Et lors d'une inauguration rénovée, le ministre de la Jeunesse coupa le ruban, déclarant « La France coule vers l'égalité ». Julien, ému, me serra la main sous les flashs. Hiver doux. Nous adoptâmes un chien errant trouvé sur la rive, un labrador nommé Loire. Fidèle gardien de nos jours. Mais une nouvelle ombre, ma santé. Des maux de tête persistants menèrent à un diagnostic aux tumeurs bénignes au cerveau. Opérable mais risqué. Julien pâlit. Tenant ma main lors de l'annonce, on affronte ça ensemble. Comme tout. L'opération à Paris fut un calvaire, attente anxieuse dans les couloirs stériles. Lui veillant des nuits entières. Lisant mes chapitres inachevés. Réveillé. Groggy mais vivant. Je le vis penché sur moi. Larmes aux yeux, ne me refais plus jamais ça. La convalescence à la ferme fut douce, soupe maison. Promenade lente au bord de l'eau. Loire léchant mes cicatrices. Tu es mon miracle. Murmurait-il. Et dans ces moments, notre amour transcendait les mots. Pur comme le courant printanier. Printemps revigorant. Je repris l'écriture. Un second roman sur la résilience queer. Julien lança des partenariats avec des écoles locales. Éduquant contre l'homophobie dès le berceau. Notre vie s'équilibrait, amour domestique. Engagement social. Escapade fluviale. Pourtant, un fantôme ressurgit, l'oncle de Julien. Vivant, contesta le legs de la ferme. Arguant l'immoralité de notre union. Un procès s'annonça. Avocats parisiens contre notaires provinciaux. Les audiences furent éprouvantes, témoignages sur notre déviance. Mais nos alliés osseurs. Claire, jeunes du centre défendirent avec ferveur. Le juge, femme sage aux lunettes pincées, trancha en notre faveur, l'amour n'a pas de genre, la loi non plus. Victoire amère. Mais libératrice. Nous fîmes une offrande à la rivière, une bouteille à la mer avec nos peurs enfouies. Regardant les eaux l'emporter. L'été suivant fut celui des récoltes, tomates gorgées de soleil. Amour mûri par les épreuves. Le centre prospéra. Devenant modèle national. Avec des jumelages à Lyon et Marseille. Julien. Conférencier charismatique. Voyagea. Mais rentrait toujours à nos racines lorraines. Où je l'attendais avec des dîners aux chandelles.
Une surprise, Claire, enceinte d'un nouveau compagnon, nous annonça sa venue au monde. Soyez les oncles fous, rit-elle. Nous assistâmes à l'accouchement. Julien tenant la main du père. Moi capturant l'instant en mots. Le bébé. Une fille nommée Rivière pour votre histoire? Dit Claire scellant nos liens familiaux. Mais la kermesse continua. Une sécheresse exceptionnelle frappa la vallée. La Loire se réduisant à un ruisseau honteux. Exposant des épaves anciennes reliques d'amour passé. Peut-être. Nous aidâmes les vignerons assoiffés. Creusant des puits. Et dans l'effort partagé. Julien confia un rêve, et si on avait un enfant? Par GPA. Ou adoption. La discussion s'ouvrit. Vulnérable, mais peur post-opératoire. Ses doutes paternels. On est prêt. Conclut-je. Et nous contactâmes des agences. Attente longue. Papyrus interminable. Mais un jour, l'appel, un garçon de 4 ans. Orphelin de parents migrants. Besoin d'un foyer. Enzo. Yeux noirs curieux. Entra dans nos vies avec un camion jouet et un sourire timide. Les premiers mois furent chaotiques, nuit blanche. Crise de rage. Mais l'amour fluvial nous porta aux promenades au bord de l'eau. Où Enzo jetait des cailloux. Apprenant au papa Alex et au papa Julien. La famille s'agrandit. Claire visitant avec Rivière. Tantes improvisées jouant dans le jardin. Mais l'équilibre vacilla quand Enzo. À l'école maternelle locale. Subit du bullying, t'as 2 papas? C'est pas normal. Les larmes de l'enfant brisèrent Julien. Qui organisa des ateliers anti-discrimination. Je documentais tout dans un blog. Voix pour les familles queer rurales. Automne pluvieux. Une opportunité, invitation à un sommet LGBTQ+ à Bruxelles. Nous y allâmes. Enzo gardé par la sœur. Plaidant pour des droits fluviaux aux métaphores de fluidité identitaire. Applaudi. Nous rentrâmes auréolés. Mais épuisés. Une nuit. Julien craqua, suis-je assez pour vous deux? Je le rassurai. Corps contre corps. Rappelons nos débuts, la rivière nous a unis, elle nous portera. Hiver festif. Noël avec Enzo émerveillé par les lumières. Mais une alerte santé pour Julien, cholestérol élevé. Stress accumulé. Diète. Yoga au bord de l'eau. Et moi veillant. Inversant les rôles. On vieillira ensemble. Canne à pêche en main. Plaisanta Théil. Et nous rîmes. Planifiant des retraites fluviales. Printemps. Enzo fleurit. Premier dessin, nous 3 sur la rive. Titré Ma rivière. Le centre lança un programme pour enfants trans. Guidé par une psy locale. Notre impact rayonnait. Mais l'humilité persistait, chaque succès un tribut à ceux qui avaient coulé avant nous. Les années se fondirent en un courant doux. La ferme devenant un phare pour la communauté. Enzo grandit. Curieux et résilient. Apprenant l'histoire queer autour de Feu de camp, Stonewall. Act Up. Nos propres batailles. Julien et moi. Grisonnant aux tempes. Maintenions la flamme, mariages officiels en 2025. Quand la loi évolua. Vœux renouvelés sous le saule. Mais la vie, impitoyable, frappa fort. Un accident, Julien. Aidant à un sauvetage fluvial lors d'une crue mineure. Glissa sur les rochers mouillés. Se fracturant la jambe et cognant la tête.
Hôpital de nouveau. Moi au chevet. Enzo dessinant des cartes de vœux. Je suis un poisson trop vieux pour nager. Blagathéil. Mais la rééducation fut ardue au kiné. Béquille cliquetante. Frustration bouillonnant. Je pris le relais au centre. Menant atelier avec une ferveur nouvelle. Enzo m'assistant avec ses idées enfantines. Claire, désormais belle-sœur de cœur, organisa un fonds pour l'accessibilité. Julien revint. Boitant mes entiers. Et nous adaptâmes la maison, rampe, jardin thérapeutique. Ça nous rend plus forts, dit-il. Et dans l'intimité, nos corps redécouvrirent la patience. L'amour mûr. Une joie, Enzo. À 10 ans. Déclara son crush sur un camarade de classe. Nous guidâmes. Tendre, laisse couler. Fiston. L'amour trouve son lit. Son premier baiser. Maladroit. Fut célébré par un pique-nique fluvial. Cycle bouclé. Pourtant. Une crise globale, loi réactionnaire en Europe. Coupe budgétaire pour les centres LGBTQ+. Nous luttâmes. Pétition. Manifestation à Paris. Où la Seine nous rappela nos racines. Julien. Porte-parole infatigable. Témoigna devant l'Assemblée, les rivières ne discriminent pas, pourquoi nous? Victoire partielle. Fonds sauvé. Mais l'épuisement pesa. Vacances en Bretagne. Chez Claire. Nous rechargèrent vagues atlantiques lavant les fatigues. Enzo surfant avec Rivière. Désormais 5 ans. Retour. Un miracle, grossesse surprise via GPA avec une amie lesbienne ou une petite fille. Prénommée Loirette. Née sous un arc-en-ciel post-pluie. La famille s'agrandit. Chaos joyeux de biberons et de rires. Julien berçant la nouveau-née au bord de l'eau, bienvenue dans notre courant. Année filante. Enfant grandissant, Enzo adolescent. Militant éco-queer, Loirette. Petite sirène aux boucles folles. Nous écrivîmes un livre à 4 mains, Secrets de Rivière. Best-seller inspirant des théâtres et films. Mais l'âge avança. Julien sentant les ans dans ses articulations. Moi dans mes migraines résiduelles. Un pèlerinage final à la Loire. Enfant en main, c'est ici que tout a commencé. Et où ça continuera. 20 ans après ce premier baiser. La rivière avait creusé son lit profond. Emportant nos peurs. Déposant des trésors d'amour. Le centre. Étendu en réseau national. Portait notre nom, Maison Loire Libre. Enzo. Étudiant en sciences sociales. Y animait des ateliers, Loirette. Artiste en herbe. Peignait des fresques fluviales. Julien et moi. Cheveux blancs et mains liées. Pêchions encore. Ligne dans l'eau calme. Sans savoir que la rivière garderait notre secret. Murmura-t-il un soir. Citant le titre de notre Odyssée. Je ris. L'embrassant, elle l'a gardé. Et multiplié en légende. La fin vint doucement. Comme un crépuscule sur l'eau. Julien. Terrassé par un cœur fatigué. S'éteignit dans mon étreinte. Au bord de notre saule. Aime encore? Alex. Le courant ne s'arrête pas. Ces mots? Dernier legs. Seul mes entiers. Je dispersai ces cendres dans la Loire. Entouré d'enfants. Petits enfants? Claire ridée mais rayonnante.
Papa était un pêcheur d'âmes. Dit Enzo. Larmes dans la voix. La rivière avala son essence. Gardienne éternelle. Aujourd'hui. Je marche seul sur la rive. Canne en main. Racontant notre histoire aux jeunes du centre. L'amour, cas dramatique et romantique, nous a unis contre vent et marée. Et dans chaque remous, j'entends son rire, un secret partagé. Immortel. Valeur humaniste, dans un monde de courants contraires. L'authenticité forge les ponts les plus solides. Aimer sans peur, les rivières témoigneront.